tal amigos? ¿Cómo están? Espero estén teniendo un magnífico día. Hoy me encuentro por acá en el lago de Silverwood. Vamos a intentar hacer alguna pesca de stripers, a ver qué tal me va el día de hoy. Voy a estar usando la famosa lombriz de pata o la lugworm que le dicen, y voy a estar aquí prácticamente en los kayaks, amigos. Vean nada más, estoy alistando toda mi indumentaria. Ahorita les voy a mostrar cómo voy a estar pescando. Voy a estar usando el California Rig con el líder de unos aproximadamente 16 pulgadas a 2 pies. Vean nada más, amigos, hace un poco de aire. Vengo aquí a echar una tardeada, son las 3 de la tarde. Espero les guste este video. Trataré de ponerle algunas imágenes si tengo alguna, y si no, aquí le dejo las mejores imágenes de este hermoso lugar, amigos. Vean nada más, Silverwood Lake, mucha gente de pesca, mucha gente pasándola bien. Entonces vamos a ver qué nos trae la suerte el día de hoy. Sigan viendo, amigos, este video, espero les guste. No olviden activar la campanita, dejar su like y su comentario, que siempre los leo. Bueno, salimos de ahí de la marina. Vamos a intentar irnos del otro lado para así no tener que molestar a nadie de este lado. Hay un poco de gente pescando, entonces vamos a intentar cruzarnos hacia el otro lado a ver si tenemos suerte y alguna captura por allá. Vamos a pelear un poco con el aire, pero así es esto. Silverwood Lake, una aventura más con su amigo de pesca, diversión y cocina, señores. Vean nada más esta panorámica hermosa, pedaleándole con las manos. Ahí está el primero, parece, señores, a ver si logro sacarlo. Lo acabo de tirar, a ver qué será. Híjole, está jalando pero durísimo. Se soltó. Sí. Ese era un animal grande, Vamos a ver qué pasó. O se reventó. Parece que se reventó porque no siento. Sí, se reventó todo. Parece que cayó uno, Otra vez se soltó. Otra vez se soltó. Vamos a ver si este sí logro sacarlo, porque ya van dos que pierdo. Creo que se va a enredar con la otra caña, hija. Estoy usando línea de 3, señores. Estoy pescando con mis cañas de truchas. Se siente pequeñón, pero ya llevo 2 perdidos, hija. Toca cansarlo un poco. Parece que sí es striper.
Sí, pequeñón. Un striper pequeño, hija. Si está muy pequeño lo dejo ir. Está más o menos. Mi primer striper y eso que todavía no lo saco, Mira, ahí viene otro persiguiéndolo. Ahí lo acabo de ver. Wow. Wow, wow, wow. Mi primer striper, señores. No está tan mal para ser el primero, ¿no? No. No. No, cálmate. Es el aire, hija. No, no, espérate. Mi primer striper, señores. Vean nada más. Está algo pequeñón, pero la verdad lo quiero probar, entonces me lo voy a llevar. Seguimos aquí, Silverwood. La pesca está activada. He perdido dos, pero por fin capturé el primero. Me pareció ver que estaba como que mordiendo, no sé. No, falsa alarma. Bueno, hay que tirarla otra vez, ni modo. Ah, sí, se comieron un pedacito. Sí jaló, pero no se enganchó. Voy a ponerle otra vez otro pedacito de lombriz patona y continúo. A ver si logro sacarlo, porque tengo la línea de 6 y el líder de 4. Me está jalando duro. Wow. Voy hacia allá. No quiero que se me vaya a meter allá abajo de la rampa. Si se mete abajo de la rampa, perdí, Se deja ver. Está corriendo para debajo de la rampa. No lo quiero perder. Wow. Cuidado, Rocky. Creo que se enredó con la otra caña, pero ni modo, ni modo. Ahí viene, ahí viene. Se enredó con la otra caña, ni modo. Voy a ponerme para acá. A
ver si logro desenredarlo. Oh my God, no sé cómo está aquí el hilo. Espérame, no lo quiero perder. Wow, lo voy a perder. Wow, señores, vean nada más. Segunda captura. Mi primera pesca de stripers, me está yendo bien aquí por ahora. Un poco pequeños, pero nunca los he probado, así que me lo voy a llevar. Vean nada más. Espero les esté gustando el video. Seguimos. Se soltó. Otro que se suelta. Wow. Se llevó toda la línea. Se llevó toda la línea. Se va a reventar. Se va a reventar. Se llevó toda la línea, se va a reventar. Uy, salió toda la línea, se va a reventar. Se va a reventar ya. Vete cercano de rompa. Para que este animal caiga se va a tener que cansar bastante. No, se llevó toda la línea. Uy, ojalá no se le falta poquito para que se salga todo. Voy a tratar de hacerle así para que no se la lleve toda. Uy, uy. Pero luego no se siente que es grandísimo. Voy a tener que ir allá, ¿eh? Mientras no se pase de eso de línea, lo puedo traer. No sé, pero este animal está bien grande. Saca toda la línea y ya está a punto de reventar. Wow, amor, se siente que jala bien duro. La línea está a punto de salirse toda. Si este animal saca toda la línea, se va a ir. Espero se venza poquito para poder acercarlo más y tener juego de línea, porque se siente grande, la verdad. Si este animal no pesa unas 8 libras, 6, 7 libras. ¿Puedo escuchar el carrete? Tengo poquita línea nada más, ve. Y lo que pasa es que esta es línea de 3. En el momento que roce con una piedra se va a zafar.
Yo te dije, en cuanto cayó sentí que jaló. Ojalá lo logre cansar. A ver, mijo. Está jalando bien fuerte, Parece que sí es striper, pero parece que va a estar grande. Ojalá lo logre sacar. Mira, ahí hay otro, ve. Ahí hay otro, ve, saca aquel. O déjalo, no hay problema, no importa, déjalo. Este se siente más grande. Allá está picando la otra caña, no importa, no importa. Vamos a tratar de sacar este primero porque este se siente que está grande. Se acaba fuera de los, pero yo te digo de cuáles. Wow, qué buena pelea. Aquí lo traigo. Un striper más, señores. Silverwood Lake. He tenido suerte el día de hoy. Vean nada más esta hermosura de animal. Mi primera pesca de stripers aquí en Silverwood. Espero les esté gustando el video. Continuamos. Vamos, van 3. Bueno amigos, gracias por acompañarme en este corto video. Estuvimos por acá, como les comenté, en el lago de Silverwood. Tuvimos unas cuantas capturas y unas cuantas que se nos escaparon por no tener la experiencia en la pesca de stripers. Sin embargo, así pude lograr unas 3 capturas. Vean, aquí se las muestro, amigos. Aquí tengo, señores, mis primeros 3 stripers. Nunca había yo tenido pesca de stripers. Entonces vean, nada mal para mi primera vez. Un poco pequeños, pero perfecto el tamaño para el sartén. Entonces amigos, gracias por acompañarme en esta aventura. Y para mí ha sido una experiencia única. Entonces espero les haya gustado esta aventura. Por favor sigan dejando su like, su comentario, que siempre los leo y trato de responderle a todos. Muchas gracias, bendiciones para todos. Seguimos activados para una nueva aventura. Chao, pesca.